torna a pazzià come quando direi piccirilla e non sentivo chi li strilla torna a pazzià quando le parole sono pesante e fanno malavuro il cuore torna a pazzià quando uno sarà voto e ha pace chi non trova tu torna a pazzià quando cielo si fa scuro e comincia a lacrimare quando si perdono le strade e nessuno chiudo pensa tu torna a pazzià perché ora sa tena speranza che nessuno può lo ha non ciò pensa e torna a pazzià